mate alian ni mi pilte ho na aneu khat Herod in Judea gam a kumpi asep hun lai takin tua gam sung Bethlehem khwa a Jesu aswak khit phet in aksi thu lam sang asiam mi por khat niswa na lampan in Jerusalem a hongtungo a ni Jumi te kumpi ding a hi naw ngek ahong swak pen koilaya om a hi yam niswa na lampan ama aksi hongswa changin kamu u a ama abet ding in ahong pai ka hi u hi hongchi u hi thum kumpi Herod in hithu azak chang in lamdang sama ma a Jerusalem khwa mi khem pe in jong lamdang asatya ro hi li tua a hi man in Herod in siampilian te le thukham hil sia te khem pe kai khom a koilaya khri swak ding a hi yam chin adong hi nga le gok amau te in kamsang pa in alai gel na sunga Juda gama a om Bethlehem khwa o kami Israel te a uk ding in nangma sung panin uk pa khat hong piang ding a hi man in Juda gam a uk khwa te laka aneu na hi het ke hi chi a hi man in Judea gam sung Bethlehem khwa a swak ding hi chi in adong u hi sagi tua changin Herod in tua mi pilte samsim a aksi akilat hun tel takin adot khit changin giat Bethlehem khwa a apai na dingun sol a tua naw ngek lim takin vazong unla ki zong hong pai in ama kabyak thei na ding in namu khiru changin ke kyanga thu hong jasak un chi in awai kha hi kwa amau te in kumpi pa vai khak thu teng azak khit u changin pai khia u a niswa na lama amu u aksima lam apai lai takun mu u a naw ngek om na tung san tak atun mateng in amau te mai a tua aksi na pai hi som tua aksi amu u changin alungdam na u ki gen thailo hi lakhat in sunga amau te lut u a naw ngek le anu Mary amu u hi amau te khok din in tua naw ngek abyak khit u changin avan puak te u swa kya u a kham saladi pak nam tui le moram pak nam tui te let songin apya u hi somlani Herod kyanga akihil kik lo na ding un amang sung o a pasian in hil a hi manin lampi dang ton in agam o a achia ki ko hi Egypt gama tai na somla thum twami pilte acha khiru changin Joseph mangsunga topa van tung mi khat hong kilang a ki thoi in naw ngek le anu Egypt gama tai pi in pai hia un chi in konggen ki mateng in tua gama va om un Herod in naw ngek tha ding in hongjong ding hi achi hi somlali Joseph jong ki thoi pa a Egypt gam azwan ding in naw ngek le anu to zan pi ma in ding khia u a somlenga Herod asi hun chang dong tua gama ava om o hi kamsang pa tung ton in to pa in Egypt gam pan in katapa kasam khia hi chi in again na tho atun na ding in hibang in apyang a hi hi naw ngek te akitha na somlegok niswa na lampan in ahong pai mi pilte in ama akhem lam tak Herod in athei changin ahe swak mama hi tua mi pilte tungpan in aksi akilat hun adot na to kizui in Bethlehem khwale akima om naw ngek kumni changle anwai sia khem pe athat ding in agar kap te asol hi somlai sagi ibang thu hong pian changin kamsang pa Jeremiah in somlagiat nakpi taka ka na oging
rama gam sunga kizahi rekha in atate ka atate hem pe sikhin a hi man in aka atop na ding in ki khem zo lo hi chi in again na thu atun na ding a hi Egypt gam pan cha ki na somla kwa Herod asi hit changin Egypt gama om Joseph kyanga topa van tung mi khat hong kilang somni naw pang athat nuam mi te sikhin ta hi changin ki thoi in la naw pang le anu to Israel gama cha un achi hi somni le khat Joseph jong ki thoi in naw pang le anu to Israel gama acha o hi somni le ni a hi jong in Archelaus in apa Herod zalai in Judea gam ukma in a om na tho azak changin tua gama Joseph cha ngam lo hi tua a hi man in amang sung ma aki hil na bang in Galilee gam sunga Lord in somni la thum Nazareth khwa ateng o hi kam sang te in ama pen Nazareth khwa mi kichiding hi chin again khorna atun na ding in hibang in apyang a hi